Зәңгәр экрандар янына аппақ қыштың илаһи бір мезгілінде 20-нче гыйнвар көне үзенең күркәм гомер байрамын билдәләүче Рәсүл Гафур улын сакырабыз. Өмитбай авылында туып үсеп, хәзерге вакытта Морак авылында яшәүче безнең өчен йер йөзендәге иң кадерле кеше без. Һөекле тормыш иптәшем, атайыбыз, кайныбыз, олатайыбыз, картайыбыз Баймуратов Рәсүл Гафур улын 65 яшьлек юбилее менән ихлас күңелдән кайнар котлайбыз. Кадерле без, һиңә ныклы һаулык, озын гомер, шатлык, куаныштар теләйбез. Картайган көнеңдә балаларыңдың, егән-егәнсәрдәреңдең шатлыктарын уртаклашып, кадер хөрмәт күреп, безгә терәк булып, әсәйебез белән бергә озын-озак яшәргә язһын. Дөньялагы бөтә яхшылыкты йыйган олы йөрәгең, сабыр холкың, бөтәбезгә лә хәстәрлекле булганың өчен һиңә сикһез рәхмәтлебез. Киләсәктә лә безгә акыллы кәңәшләреңде биреп, рухи көч өстәп, тугандарыңдың, якындарыңдың һөюен тоеп, бүгенгеләй нур сәсеп яшәүеңде теләйбез. Бүген атай һинең туган көнең, бар дөньяла иң изге көн. Без бәхетле булһын өчен, чөнки һин туганһың атай, һин бүген йер йөзендә иң яхшы атай, иң акыллы, тырыш һәм уңган. Һинең йөрәк безгә һөю менән мәңгелеккә атай ул тулган. Улыгайдын тиеп көймә атай, шатланышып яшәйек бергә. Һин булганда дөнья шундай якты. Әйдә ет һин атай, ет йөзгә. Йөзгә ет тә узып кит һин уны. Яшәлә һин атай, гел яшә. Алтын кәңәштәрең бирә-бирә, безнең менән һәр сак янәшә. Иң изге теләктәр менән һөекле тормыш иптәшең Миңлегөл, кызларың Ләйсән, Фаягөл, улың Рәсим, кияүләрең Радик, Серик, киленең Рузалия, егән-егәнсәрдәрең Лилия, Регина, Ринат, Эвелина, Салават, Альмира. Хөрмәтле Рәсүл Гафур улы, якындарыгызның изге теләктәренә без дә кушылабыз һәм һеҙгә ҡорос тайныҡлы һаулыҡ, аяҙ имен иртәләр теләп, музыкаль бүләкте юллайбыҙ. Юбилейығыҙ ҡотло булһын. Таң нурҙары иркәләйҙәр һине, ҡоштар моңло итеп һайрайҙар. Тыуған көнөң менән һине ҡотлап, туғандарың, дуҫтар йыйылған. Тыуған көнөң һинең ҡотло булһын, моңдар аҡҡан табын түренән. Йәшәү матурлығы йәме булып, йырҙар аҡҡан дуҫтар күңленән. Йәктең һәр мизгеле ҡотлай, табаныңа ҡуйып бүләген. Дуҫтар йыры күңелдәрҙе арбай, ҡушып һала тоғро йөрәген. Туған көнөң һинең ҡотло булһын, моңдар аҡһын табын түренән. Йәшәү матурлығы йәме булып, йырҙар аҡһын дуҫтар күңленән. Йырҙар биҙәй барыр юлдарыңды, моңдар тома күңел түренән. Йөрәктәрҙән сыҡҡан дәртле йырҙар, тормошоңа шатлыҡ өҫтәһен. Тыуған көнөң һинең ҡотло булһын, моңдар аҡһын табын түренән. Йәшәү матурлығы йәме булып, йырҙар аҡҡан дуҫтар күңленән. Тыуған көнөң һинең ҡотло булһын, моңдар аҡҡан табын түренән. Йәшәү матурлығы
көңлінен. Яшау матурлығы яны болып, ярыдар аққан достар көңлінен.